Аюҙарға ни булған? Учалының Көсөк Маяк ауылы аюҙары йүгереү буйынса марафонға сыҡҡан, ә Белорет аюҙары ауылға барып ингән. Бынан тыш, Тайыш табандар Әбйәлилдә һәм башҡа райондарда камераларға эләккән. Социаль селтәрҙәр йәнә урман хужаһы төшкән видео менән тулды. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Башҡортостан тәбиғәттән файҙаланыу һәм экология буйынса министрлығының бүлек етәксеһе Резван Әхтәмов менән бөгөн аюҙарҙың холҡо тураһында һөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ, Резван Имаделович. Шулай итеп, аюҙарға ни булған? Әллә уларға ла интернет геройы булыу оҡшап ҡалдымы? Ни өсөн улар кешеләргә яҡын килә? Аюҙарға бер нәмә лә булмаған. Аюҙар йылдан-йыл беҙҙең күбәйеп киләләр. Күбәйеп кенә түгел, уларға беҙҙең үҙебеҙҙең квота буйынса разрешениелар һунар итеүгә һунарсыларға бирелә бит инде. Улар үҙҙәре ябыҡ дип олмайҙар әле яҙғырында инде. Балалары менән инер Усмангәл ауылында бит инде балалары менән сыҡҡан. Аны хәҙер атып та инәләренә башҡа алып ҡалдың икән. Алар үҙҙәре ауылға килеп, или бер яғайҙа килеп, или үлеп ҡалалар. Балаларына тейеп булмай. Шуның өсөн нисек тә булһа быларҙы ҡыуырға, ҡурҡытып, ауылдан йырағыраҡ, яҡын йөрөмәһендәр. Яҡын йөрөмәһендәр. Ләкин әгәр ҙә инәһе балаларын ауылға эйәртеп килгән икән, тимәк, ул балалар ҙа ошо ауылға йөрөргә һуңынан өйрәнеп үҫә түгелме һуң? Аны төптән әйтеп китәйем инде, ул ни өсөн алар ауылға керәләр. Беҙҙең бит инде үҙебеҙҙең ауыл тирәләрендә бигерәк күп аҙыҡ-түлек ташлайҙар, мусор тип әйтәйек инде, мусорный полигондар булырға может ташлаған, шунда аҙыҡ-түлек еҫләнгән хайуандар ятырға может, шуңа керәләр. Шуңа беҙ алар үҙе аҙыҡ менән? Еҫте аҙыҡ менән йәлеп итәбеҙ, шуның өсөн алар беҙгә ауылға яҡынлашалар. Анан да бигерәк хәҙер электропастух тип әйтәбеҙ, электропастухына ҡуйып сығарып бирәләр, бигерәк күп һарыҡтар күп йөрөй бит инде, кәзәләр күп йөрөй, күберәк малдар. Көтөүһеҙ мал тимәк. Көтөүҙе көтмәгән балдар, көтөүсе кеше юҡ. Шуның менән дә беҙ итәбеҙ. Илаҡтырабыҙ. Шуңа алар яҡыныраҡ киләләр. Уларға еңел табыш мал яҡыныраҡ. Бына һеҙ әйттегеҙ, аюҙарҙың һаны артҡан хәҙер республикала тип. Ниндәйҙер һандарға таянып әйтәһегеҙ? Һандарға таянып әйтәбеҙ. Йыл һайын үҙебеҙ квота буйынса ниҙә бирәбеҙ, маршрут буйынса ла үткәртәбеҙ. Һәр бер охотпользователдәрҙән ҡарайбыҙ бит инде, күпме айыу бар, күпме бүре, һәр бер ниҙәрҙән ҡарап, ориентировочный беҙҙең квоталарын белеп торабыҙ. Шуңа күпме бар. Күпмегә артҡан һуң, нимә тип әйтелә һандар буйынса? Былтыр булһа 23 йылда 2300-дән артып киткән инде. Быйыл бына 2600. Квота буйынса бирелә хәҙер. Шуның бит инде өстән бер өсөн биргән, может, по приказу ҡарап беҙ. Әммә бөтәһе лә уларҙың алынмай, шулай бит? Алынмай шул, бәлки һунар итеүсе һунарсылар юҡтыр хәҙер? Һунарға бар, ҡайһы бер охотпользователдәр әйтеләр бит инде, ҡыйбатҡа һаталар, 50 мең, 60 мең тиҙәр. Шуныһы ла бар бит инде, кемдең менә простой кешенең килеп кенә 50 мең, 60 меңгә алһын аюҙы. Һуңынан ул был сумманы ҡайтара аламы? Шул ҡайтарып алырға, аны бит инде үтен һатыр кәрәк, тиреһен эшкәртер кәрәк, итен һатырға типме, ул бит инде һәр беренең кеҫәһенә һуға. Шуның менән дә кеше ҡурҡа. Беҙҙең бит инде үҙебеҙҙең әйтәбеҙ, государственный тип, общедоступный дип әйтергә була бит инде. По жеребьевке үткәреп, шуңа бүлеп бирәбеҙ инде. Шунда булғанда халыҡ 2500, 1500 тип алалар бит инде. Беҙҙә арзаныраҡ була. Ниҙәр дә, охотпользователдәр дә ҡыйбатыраҡ, 50-нән артып китергә, может, 40-ҡа етергә, может. Яғни һунарсыларҙан арзанға алалар, ҡыйбатыраҡҡа һаталар килеп сыға инде. Юҡ, ништәп, охотпользователдәр һаталар шулай тип. По спросу, нисек, кем нимә һорай инде. Кемгә нәмәгә күберәк айыуға кәрәк икән, айыуға ҡыйбатайып күп һорай башлалар, күберәк итәләр. Яғни әлеге ваҡытта һунарсылар бер ниндәй ҙә айыу атып алыуҙан уның бер ниндәй ҙә килем алмайҙар тип әйтергә мөмкин. Әйтергә мөмкин, кем табай ала инде, аның бит инде
итен хатырга можно. Авылда битендә кая, аны белер кирәк, кем алган, кем аткан. Кеше битендә олы кешеләр хәзер. Бүтү бара кемдер тиз генә алла, авылдан килеп, менә минең разрешением бар, давай тиз генә алайык. Бер күнгә, 2 көнгә кайтала, аны городтан кайткан кеше битендә. Ала алманы, кайтып китте, разрешение үдендә. Кеше үде булмагас, табай алмай, опять йөриләр. Шуңа күп, нидер, сәбәпләре күп. Бына артты дигән аюларның ханы. Аюларның ханы арткан икән, демәк, уга ашарга урманда ризык та бетү ихтимал. Ризыктар бетмәгән, мышыла күп. Мышының да нидә арты бара, касуляның арты бара, нидер. Урманда алыр ризыгы бар, демәк, аюларның. Бар тик уларда авылларга якын тирәгә ошо еңел адык, еңел ризык. Еңел адык, еңел ризык шугына ялып итә. Сәбәпләрен асыкланык, нимә эшләргә һуң, әгәр дә урманда кинәт аю осрады икән? Урманда гына түгел, хәзер авылның эргәһендә лә осрай килеп сыга. Урманга барганда бердән сыкматка 1-2-3 кеше сыгып, шаулап йөрүгә инде. Аны аю булган җирдә аюды күрһәгез, үзе турып йөгереп касырга түгел, хәзерәк шаулап, куркытып. Ана бит интернетта бар, ушал дигән нисе китә, шаулап, нәйтеп менә куркытып, дөрестә аны кыскыра тавышлар. Кыскырып, шу үзе белекиләнеп басып ятмай. Инде бердән булдың, берендә нидә юк икән. Касырга итергә әкрен мөмкинлек инде. Или үлгән килеш ятырга. Или турып артында күрһәтеп касырга түгел, ул һине уже курыкты дип һине уже артына һөҗүм итәргә может. Бына иньярдә ул сораган аюлар, улар Белорет районында сораган аюлар, улар ине аюлар, балаларым, улар бит айрыса куркыныс. Улар үзенең балаһын яклап та һөҗүм итү ихтимал. Менә алар үзләре төшмәгәннәр, машиналарына утырганда дөрес итәләр, төшерделәр дә интернетка куйдылар бит инде. Ана сыгып кемдер сыгып якынрак төшерәмәләр дип әйтергә ярамай, ашатырга ярамай. Халыктан мөрәҗәгать итеп әйтәм инде, ул якын бармагы балаларга, аның янында инеһе йөрә бит инде карап, ул уйларга һөҗүм итә, минем баламды алып китә дип. Инстинкты әйтә бит инде. Шуның өчен бер мәгәлә карамаска әкрен генә таю ягыңда арага инде анан. Мин шуны әйтермен. Артында күрәтмәй генә. Ашатырга ярамай, фотоснимки, фотосъемкалар нидер төшереп йөрергә ярамай. Сразу гына безгә телефонда хәзер телефонда әйтәм. Һигет 347 безнең код бит инде Уфаныкы 217-04-30 министерствоның оперативный дежурный, шуңа звонит безнең инспекторда, охотпозывательләрдә шул телефонга сылтыраталар, без аларны җибәрәбез инде. Шуны инде нидән телефон полицияныкы или 112 битәләр бит инде. Шуңа тизген әйтеп, нигә телефон аша шылтыратырга можно. Бүтән нидер безгә мөрәҗәгать итгән әйберләр килеп итә. Һезгә мөрәҗәгать итәләр, һез нимә эшләйһегез артабан? Безнең инспекторлар җибәрәбез. Инспекторлар һәрбер районда 2 районга бер инспектор, алар инде анда үзләре орында нигә охотпозывательгә авыл кергән, шул нидәрдән егердәрне алып, производственный инспекторларны алып, полициягә сообщать итеп, ветеринарларны алып, шунда үзләре аны на месте итәләр. Карайлар тимәк. Алып барлар инде. Рзани Мазилович, бuna һәз әйттегез, табигатьтә әлеге вакытта аюларның саны арткан, уларның гына түгел, башка хайваннарның да кыргый хайваннарның саны арткан. Табигать ул шундый организм, ул үзе бuna ошо исәпте ничектер тигезләй баланс тота аламы ул? Аллага шөкер, менә аюлар да, рис та, менә бүреләр, төлке битендә һәрберсе алар үзләрен бер-берен ялып итеп ашардарына булгас, аларның янлык та бар. Сиктән тыш артып китмәй димәксез. Юк, аны сиктән тыш артып китмәй. Унарсылар да бар, унар дип тә торалар. Кемдер бит инде, кирәкме, юкмы, әйтеп киткәнсә кем каллы яшәй, ул 1-2 көнгә генә кайтып китә бит инде. Кем урында була. Шуларга менә хәзер Жеребовка университеты үткәрәбез инде, карап, бүтән һәрбер инәлә, Бортакала,
Түркиһенә айыуынан бөтененә бер жеребовкаша кем теләй шул алһын дип шуңа ышанабыз битендә. Алһындар Ягъни әлеге вакытта ошо тәртибе үзгәрә димәк. Тәртибе Ярыба үткәрәбез. Ярыба үткәрәбез. Бөтенләй алһындар, бөтен түге хәзер битендә менә һиңә генә можно дип әйтеп булмый, бөтенләй кем теләй шуны алырга может. Хакына килгәндә ничектер уны Хакына килгәндә ул бөтен хактары бик артык түгел. Айыудыкы 2000-гә якын битендә, машинакы 1500, 1000 нидәрдеке касуля нидәр 1000 ярымдар, 1000 ярым шул не мышы шулай. Касан Акса идерлек идергә була. мизгел касан башлана? Башлана безнең менә августта жеребовка үтә, сентябрьдән, октябрьдән уже безнең мизгелдә башларга алла бирә, уйлайбыз инде. Октябрь. Быелгы мизгелдә һунарчыларга Һунарчыларга аны әле менә аюга асыгып бит әле аюга менә ябыла инде түгел. Былтыр бирелгән нидәр. Квоталар дип атала инде. Шулар ябыла инде. Әңгәмәгез өчен һеҙгә ҙур рәхмәт. Инде аюлар халыҡты борсомаһын дигән ышаныстабыҙ, шулай бит. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан тәбиғәттән файҙаланыу һәм экология министрлығының бүлек етәксеһе Ризван Әхтәмов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.